Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kuşadası Soğucak Mahallesi'ndeyiz. 14 villalık bir villa projesine geldik. Burada en köşe konumlu yani 1 numaralı villadayız. Rakım burada 70, deniz seviyesinden 70 metre yüksekteyiz. Burada yaklaşık olarak 400 metrekare kullanım alanına sahip olan arsa içerisinde 290 metrekare brüt, 210 metrekare net kullanım alanına sahip. Bu villamız diğer villalarımızdan biraz farklı. Birazdan detaylarını göreceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bugün size çok önemli söyleyecek olduğum şeyler var. Hadi şimdi kısaca villamızı tanıyalım. Villamızın şu an tam giriş kısmındayız. Yani aracınızla geldiğiniz zaman aracınızı buraya, arkamda görmüş olduğunuz yere park edebilirsiniz. Ben sizler için aracımı buraya park ettim. Bahçemizi gezeceğiz. Şimdi toplamda burada 400 metrekare bahçemiz var. Ve bugün gerçekten size önemli söyleyecek olduğum şeyler var. Videoyu o yüzden sonuna kadar izlemenizi de tavsiye ediyorum. Şimdi kısaca bahçe alanını tanıyalım. Burada 400 metrekare bahçemiz var. Tabii genelde alışkınsınız. Yani hep genelde örnek villaları çekiyoruz, bitmiş villaları çekiyoruz. Eksiksiz oluyor genelde. Tabii eksikler ufak tefek olabiliyor. Ancak burada bahçe peyzajı şu anda bitmemiş durumda. Tabii bunlar tamamlanacak. Havuzun ve elektrik su kontrolleri yapılacak. Size o şekilde teslim olacak. Yani şu anda biz böyle çekiyoruz ama siz burayı satın almak istediğiniz zaman burası tamamlanacak ve size o şekilde teslim edilecek. Burada 290 metrekare kullanım alanına sahip olan villamız var. Bu villamız diğer villalarımızdan biraz farklı. Nedenlerini de öğreneceğiz birazdan. Kısaca size tüyo vermek istiyorum. Bu villamızda zemin katta 2 tane yatak odası var. Yani çok güzel bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Alt katında 2 yatak odalı olan villa bulmak açıkçası biraz zor. Hatta şöyle söyleyeyim, Kuşadası'nda benim bildiğim 2 tane proje var. Bir burası, bir de başka bir yer daha var. Ve biliyorsunuz ben Kuşadası'ndaki sadece özel havuzlu villaları geziyorum. Bu arada soruyorsunuz nerelisiniz? İşte bu işe nasıl başladın diye. Ben 11 yıl önce Kuşadası'na geldim. Ve Kuşadası'na gerçekten de aşık oldum. Yani Kuşadası'na zaten gelip gidiyordum daha öncesinden de çocukluk dönemlerimde. Ve Kuşadası'nı çok beğendiğim için 11 yıl önce buraya komple taşındım. Aslen de Nazilli'den geldim. Aydın Nazilli'de doğup büyümeyim. Ailem hala orada yaşıyor. Ben burada sizler için özel havuzlu lüks villaların tanıtımlarını yapıyorum. Tabii emlak deneyimim benim 10 yıllık bir geçmişim var. 10 yıllık bir geçmişimiz oldu emlak sektöründe. Gerçekten hep aktif şekilde çalıştım. O yüzden bu 10 yıllık deneyimi de sizler buraya geldiğiniz zaman hep sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu bilgilerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Tabii ki bu 10 yılı dolu dolu geçirdim. Yani aktif olarak çalıştım ve yani beni uzun zamandan beri tanıyanlar bilir. Ben bugüne kadar ne iş yaptıysam hep böyle titizlikle yapmaya çalıştım. Yaptığım işin hakkını vererek yapmaya çalıştım. O yüzden emlak sektöründe de yani bu deneyim yaptığım yıllarda da beni tanıyanlar bilir. Hep gerçekten hakkımla, hukukumla ve titizlikle bu işi yaptım. Ve 4 yıl önce bir şey fark ettim. Artık yani benim bu işi daha çok profesyonelliğe taşımam gerektiğini anladım. Biraz daha bir şeyleri daha farklı yapmam gerektiğini düşündüm. Tabii Kuşadası'nda o zaman yani bu tarz çalışan yoktu. Zaten Kuşadası'nda bu projeler 4 yıl önce başladı. Ve ben de dedim ki artık benim alanım özel havuzlu müstakil evler. Çünkü baktığınız zaman gayrimenkul sektöründe çok fazla dal var. Yani mesela Allah korusun bir rahatsızlığımız olduğunda nasıl doktora başvuruyoruz? Doktora gittiğimiz zaman alanına gitmemiz gerekiyor. Mesela örnek vermem gerekirse kalp doktoru beyinden anlamaz, beyin doktoru dişten anlamaz. Veya avukata bakıyorsunuz, ağır ceza avukatı var, boşanma avukatı var. Hani sizin işinize hangisi görecekse ona gitmeniz gerekiyor. Ve ben de bunu fark ettim. Dolayısıyla kendi alanımda uzmanlaşmam gerektiğini düşündüm. Ve özel havuzlu evler satmak istiyordum ve kendime böyle bir dal yaptım. Tabii ben bunu yaptığım zaman Kuşadası'nda kimse böyle çalışmıyordu. Ben bu dala girdim ve bu dalda yani sadece bu tür evlerle ilgileniyorum. Tabii bunun yanında eşim, dostun böyle işte daireleri, ufak tefek yerleri de oluyordu. Ya diyorlardı Niyazi Bey hani başka emlakçıya göndermeyin bizi. Lütfen bize siz yardımcı olun. O yüzden ilgileniyordum. Ama asıl portföyümün %95'i bu tür evlerden oluşuyor. Ve siz buraya geldiğiniz zaman tabii ki internetten gördüğünüz ile buraya geldiğiniz arasında dünyalar kadar fark oluyor. Ve bunu fark ettim. Bunun için de videolar çekmeye başladım. Videolarımı da hep böyle özel havuzlu evlerle başladım. Özel havuzlu evlerle devam ediyordum. Ben bunu yaptığım zaman Kuşadası'nda sadece bu tarz çeken ve bu tarzla ilgili devam eden yoktu. Kanalıma bakarsanız zaten portföyümün %95 özel havuzlu villalardan oluştuğunu göreceksiniz. Ve ben şunu görüyorum. Yani son 4 yıldan beri profesyonel olarak sizlere hizmet vermeye çalışıyorum. Beni tanıyanlar bilir. Ofisime gelenler, çayımı, kahvemi içenler veya benimle ticaret yapanlar bilir. Yani illa ben bir insana bir ev satayım diye uğraşmıyorum. Gelen insana ben nasıl yardımcı olabilirim? Yani bir insan bana geliyorsa, bir müşteri bana geliyorsa bir ihtiyacı olduğu için geliyor. Ben bunun farkındayım. Yani evet emlakçılık sektörü
sektörün maalesef ki adı kötü. Ancak beni tanıyanlar, ofisime gelenler bilir. Ben sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Tabii siz buraya geldiğiniz zaman da sizin vaktiniz kısıtlı olduğu için de size profesyonel olarak yardımcı oluyorum. Ev alırken çok fazla dikkat edilmesi gereken şeyler var. Yani aslında ya biz bu evi gördük, hadi internette gördük, videoda gördük, hadi gidelim alalım, olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü ev alırken çok şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki işimiz gereği her yeri tanıtıyoruz, gösteriyoruz ama siz buraya geldiğiniz zaman aralarındaki farkları, yani detaylarını anlatıyorum. Bir kere Kuşadası'ndan ev alırken lokasyon çok önemli. İkincisi şöyle bir şey var. Pandemi nedeninden dolayı çok fazla müteahhit Kuşadası'na gelmiş durumda. Bunların içerisinde işi bilen müteahhit de var, işi bilmeyen müteahhit de var, kaliteli yapı yapan müteahhit de var, problemli olan müteahhitler de var, sıkıntıya gireceğiniz problemler olan müteahhitler de var. Ve şunu söyleyebilirim size, problem yaşayanları da gördüm. Mesela işte örnek veriyorum, ev temelden su alıyor, çatısı akıyor. Böyle büyük problemler yaşanılan evleri de biliyorum. Yani işini düzgün yapan ve düzgün yapmayan müteahhitler var. Tabii ki buraya geldiğiniz zaman biz bunların ayrımlarını size anlatıyoruz. Bölgeyi, lokasyonu anlatıyoruz. Mesela bana göre Kuşadası evet çok güzel bir yer. Benim aşık olduğum bir şehir burası. Ama Kuşadası'nın hani her yeri bir mi, her yeri aynı mı, bütün lokasyonları aynı mı, güzel mi derseniz değil tabii ki. Yani iyi olan yerleri de var, kötü olan yerleri de var. Tabii ki bu bilgileri de buradan paylaşamıyorum. Neden paylaşamıyorum? Sonuçta bu da bizim işimiz. Yani eğer ki profesyonel bir hizmet almak istiyorsanız, profesyonel ve deneyimli bir hizmet almak istiyorsanız bu bilgilerimi, 10 yıllık bilgilerimi sizlere aktarabilirim. Ancak bunun için buraya gelmeniz gerekiyor. Yani aslında internette görmüş olduğunuz fiyatlar, evler, hani telefondan bilgi almak istiyorsunuz. Saygı duyuyorum, anlıyorum. Ancak buraya geldiğiniz zaman lansman fiyatlar oluyor. Mesela bir projede bir fiyat oluyor. O gördüğünüz o projedeki en uygun fiyatlı ev oluyor. Yani ön cepheler farklı, yan cepheler farklı, ortalar farklı. Yani bütün farklı fiyatlar oluyor. Dolayısıyla siz arıyorsunuz. Mesela lansman fiyattan başlıyor. Örnek veriyorum, 6 milyon lansman fiyattan başlıyor. Diyorsunuz ki bu ev ne kadar olur? Ama o evde hani hangi ev? En öndeki ev mi? Belki onun fiyatı 10 milyon. Ya da aradaki ev mi? Ya da gelip görmediğiniz için sağında solunda belki gelseniz o lansmandaki, yani 6 milyonluk değil, belki 7 milyonluk evi beğeneceksiniz. O yüzden gayrimenkul almak istiyorsanız buraya gelmelisiniz. Buraya gelmeden açıkçası internetten araştırma yapıyorsunuz. Saygı duyuyorum, anlıyorum. Çok da fazla baktığınız zaman kafa karışıklığı oluyor. En basit örneğini vereyim size. Buyurun buraya Kuşadası'na gelin. İnternette binlerce fake ilan var. Yani yalan ilan var. Baktığınız zaman size şöyle söyleyebilirim. 2 sene öncekinin fiyatı var mesela. Arıyorsunuz, işte o ev satıldı, başka ev var. Yani bunu aslında kimseyi kötülemek amaçlı söylemiyorum. Ama bizde böyle bir durum yok. Bizim internet sitemizdeki ilanlarımız güncel. YouTube'daki ilanlarımız güncel. Sürekli fiyatlarımızı güncelliyoruz. Ve ben şunu söylemek istiyorum. Ben ekibime çok teşekkür ediyorum. Neden? Yani bizim bugünlere gelmemizdeki en büyük etken. Sağ olsunlar, bizi yarı yolda bırakmıyorlar. Ve baktığınız zaman yani arka planda çok fazla iş var. Şimdi siz böyle videoları 10 dakika, 20 dakika izliyorsunuz ama bunlar emek çekiliyor. Yani çok zor şartlarda çekiyoruz. Mesela şimdi göreceksiniz, yukarıda mesela elektrik yok, panjuru nasıl açarız, bunları düşünüyoruz. Bayağı bir vakit kaybettik, açamadık çünkü elektrik yok şu an evde, abonelik yapılması gerekiyor. Veya işte arabayı yıkıyoruz, işte çekim yapıyoruz, ses kaydını alıyoruz, olmuyor, bir daha başa dönüyoruz, bunları ofise gidiyoruz, montaj yapıyoruz, yani bir sürü olay var. Evet biliyorum, biraz konuyu uzattım, daha fazla uzatmayacağım. Şimdi eve geçeceğiz. Sadece bunları size aktarmak istedim, söylemek istedim. Yani açıkçası sadece internette biz bu evi gördük, hadi gidelim alalım, olmuyor. Çok fazla dikkat edilmesi gereken şey var. Lokasyon var, müteahhit var, inşaat kalitesi, fiyat politikaları. Yani mesela bakıyorsunuz bazı evlerin fiyatları yüksek. Şunu da söylemek istiyorum. Pandemi nedenlerinden dolayı fiyatlar inanılmaz yükseldi. Üzerine bir de dünyada bir kriz oluştu. Ve baktığınız zaman ham madde problemleri var, malzeme problemleri var. Baktığınız zaman üretimde sıkıntı olduğu için bu da yapılan imalatlara yansıdı. Yani maliyetlere yansıdı. Ve evlerde çok büyük fiyatlar yükseldi. Biliyorum çok yükseldi. Daha yükselecek. Yani hani daha önceleri de hep söyledim, fiyat yükselecek, gelip alın diye. Şu anda hani beni izleyenler veya buraya gelip daha önceden beni tanıyanlar bilir az çok. Hep söyledim size bunları. Ve şu an yine söylüyorum. Şu an fiyatlar biliyorum yükseldi. Bayağı yükseldi. Ama daha da çok yükselecek. O yüzden elinizi çabuk tutun. Alan hep kârda. Hatta beni tanıyanlar çok iyi biliyor. Yani benle konuşanlar, yüz yüze gelenler zamanında ben ne söylediysem genelde oldu, çıktı. Çünkü yılların bir tecrübesi var. Ben de bu tecrübeyi sizlere aktarmak için varım. Beni telefon numaramdan arayıp randevu oluşturarak benimle görüşebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Genelde söylüyorsunuz ya Niyazi Bey, biz YouTube'dan birisini izledik, işte X bir kişiyi izledik, randevu yaptık gittik ama bizi başka emlakçılara gönderdi. O kişiyi göremedik, işte o kişi bizimle ilgilenmedi vesaire. Siz buraya geldiğiniz zaman ben o günümü komple size ayırıyorum. Yani sizi başka bir emlakçıya yönlendirmiyorum. Direkt geldiğiniz zaman benimle muhatap oluyorsunuz, beni görüyorsunuz.
beni telefon numaramdan arayıp benimle iletişim kurabilirsiniz. Genelde bu soruyu çok soruyordunuz. Bunları da cevaplamak istedim. Şimdi kaldığımız yerden villamıza devam edelim. Bu cepheye baktığımız zaman hemen kısaca bu cephede dışarıya bakıyoruz ve evimizin dış cephesinde antresit üzeri beyaz damarlı seramikler tercih edilmiş ve ön tarafımıza geliyoruz, ön cephemize geliyoruz. Ön cephemizden baktığımız zaman da burada teras alanımız var. Teras alanımızın üstüne baktığımız zaman ahşap tercih edilmiş. Bu villamızın dış cephesinde ahşaplar ağırlıklı tercih edilmiş. Bu da aslında buraya bir şıklık kattığını söyleyebilirim size. Ahşap olduğu için de bakım yapmanız gerekiyor. Tabi buna da 2 yılda bir böyle bir cila yapmanız gerekiyor. Cila yaptığınız zaman da çok da şık olduğunu, şık göründüğünü söyleyebilirim size. Tabi içeriye geçeceğiz birazdan. İçeriye geçmeden önce bu bölümde bir havuzumuz var. Havuzumuzdan baktığımız zaman buradan çok güzel bir deniz manzarası olduğunu görüyoruz. Karşı tarafımızda Samos Adası var ve sağ tarafında da Kuşadası merkez tarafı var. Şu anda da denizden 70 metre yükseklikte yer alıyoruz. 3,5 metreye 8 metre büyüklüğünde havuz görüyoruz. Tabii 1,40'da derinliğimiz var. Bunu daha önce de size söylemiştim. Havuzlar 1,40 olmak zorunda. Havuzumuza baktığımız zaman bu havuzumuz karşı tarafa doğru savaklı, taşmalı. Merdiveni karşı tarafında yer alıyor. Bu sağ tarafıma baktığımız zaman da burada bir jacuzzi'miz var. Yani burada bir jacuzzi tercih edilmiş. Jacuzzi'yi de ailenizle, sevdiklerinizle de burada güzel vakit geçirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu cephemizde bahçemiz var. Hemen burayı kısaca size göstermek istiyorum. Evimizin bu bölümünde de dış cephesinde yine ahşap renkleri ve ahşap tercih edilmiş. Buraya baktığımız zaman kompozit kaplamalar görüyoruz. Yine karşı tarafında seramikler var. Karşı cepheme baktığım zaman da yine ahşap olarak düşünülmüş bu bölüm. Tabii yan tarafımızda komşumuz var. Komşumuza bakan kısımda da benim çok sevmiş olduğum limon çamı var. Bu bölümde görüyorsunuz limon çamlarını. Bunlar biraz daha büyüdüğü zaman iç içe geçiyor ve yan komşuyla birbirinizi görmesini engelliyor. Size şu detayı da vermek istiyorum. Yani çam ağacı diyoruz ama bunlar tabii çeşit çeşit ayrılıyor aralarında. Açıkçası sizde eğer ki çam ağacı düşünüyorsanız bunun farklılıkları var. Yani bir çam ağacı var, bir de limon çam ağacı var. Bu limon çamı, yani limon servisi. Dolayısıyla bunlar daha güzel. Yani bu iklim içinde daha güzel oluyor. O yüzden bunları tercih etmenizi öneririm. Renk olarak da daha güzeller. Bana göre bu benim şahsi düşüncem. Bu kısma baktığımız zaman da bahçemizde aydınlatma lambaları olduğunu görüyoruz. Antresit renkte tercih edilmiş. Burada ince uzun ileriye doğru devam eden bir bahçemiz var. Bahçemize geçerken antresit seramikler kullanıldığını da görüyoruz. Şimdi evimizin ilk giriş kısmına geleceğiz ve evimizin içerisini tanıyacağız. Tabii yerden ısıtma sistemi var. Bunun da kombisini buraya takmanız gerekiyor. Kombisi için burada yer ayrılmış. Bahçede otomatik sulama sistemi var. Bunu da size söylemek istedim. Şimdi villamızın içerisine giriyoruz. Hadi şimdi villamızın içerisini tanıyalım. Şu anda villamızın tam giriş kapısındayız. Giriş kapısına baktığımız zaman ahşap rengi ve burada da siyah tonlarında parlak camlı bir çelik kapı tercih edilmiş. Sur markalı olduğunu görüyoruz. Bu bölüme baktığımız zaman da burada da portmantomuz var ve ceketinizi buraya asabilirsiniz. Bu bölümde de ayna yer almış. Hemen içeriye geçiyoruz. Tabii içeriye geçtiğimiz zaman bu villamızın salonuyla mutfağı biraz daha farklı. Yani diğer evlere göre biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kademeli. Yani burada bir basamak var. Basamaktan aşağıya salona iniyorsunuz. İlk başta mutfağa bakalım, sonra şömineye bakacağız. Tabii bu kattan çok güzel deniz manzaramız var. Onu göreceğiz. Mutfağa baktığımız zaman da evye tam karşı tarafında yer alıyor. Ön tarafımıza baktığımız zaman da buradan pencereden dışarıyı görebilmemiz mümkün. Bahçeyi görebiliyoruz. Bulaşık makinesi bu bölümde yer almış. Hemen sağ tarafa baktığım zaman da fırın ve burada mikrodalga yeri tercih edilmiş. Burada da buzdolabı yeri olarak konumlandırılmış. Tabii bu villamızda multi klima sistemi var. Klima sisteminde yukarıda balkonda çıkış yeri var. Yani tek motorla her yeri ısıtıp soğutabiliyorsunuz. Burada tavan tipi klima tercih edilmiş. Mitsubishi Heavy var. Genelde onlar takılıyor. Gayet de güzel ürünler. Buraya baktığımız zaman da burada bir odun şöminemiz var. Yani açıkçası kış aylarında da burada çıtır çıtır odunlarınızı da yakabilirsiniz. Buraya baktığımız zaman da burada siyah mermer kullanılmış. Üst tarafında da antresit seramikler tercih edilmiş. Yerlerde de gri renkler tercih edilmiş. Tavanlara baktığımız zaman yine led şerit ve led spotlar görüyoruz. Buradan ön cephemize bakıyoruz.
bakıyoruz. Ön cephemize de baktığımız zaman çok güzel bir deniz manzarası görüyoruz. Burada oldukça güzel bir manzara var. Hem doğa manzarası var, hem şehir manzarası var. Küçük de olsa bir Kuşadası manzarası var ve sol tarafıma baktığım zaman da buradan da Sisam Adalarını görebilmek mümkün. Tabii bu villamızın özelliği bana göre zemin kattan deniz görmesi. Çünkü her villa zemin kattan deniz görmüyor ve şömine olması. Açıkçası merak ediyorum, düşüncelerinizi de yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Bize de destek olmak için paylaş butonundan videomuzu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Çünkü gerçekten de arka planda çalışan, sizler için emek veren ekibim var. Ekibim için bunu yapmanızı rica ediyorum. Videomuzu sosyal medya hesaplarınızda, WhatsApp durumunda, Instagram'da veya Facebook'ta videolarımızın linkini paylaşırsanız bizi de çok mutlu etmiş olursunuz. Pencerelerine baktığımız zaman da alüminyum tercih edildiğini görüyoruz. Hemen ön tarafımıza baktığımız zaman da bu bölümde ise elektrikli panjurlarda tercih edilmiş. Bu terası sizler için anlatmıştım, bahçede anlatmıştım. O yüzden şimdi alt kata geçeceğim. Yani zemin kattaki yatak odalarına geçeceğim. Zemin kattaki yatak odalarına geçerken bu kısımda ahşap var. Onu da size göstermek istiyorum. Şöyle yerde ahşap tercih edilmiş. Yani basamaklarımız burada ahşap olarak düşünülmüş. Tabii bu villamızda akıllı ev sistemi var. Akıllı ev sisteminden de villamızı kontrol edebiliyorsunuz. Ancak şunu söylemek istiyorum. Tabii şu anda elektrikler yok. Yani abonelik yapılacak buraya. Dolayısıyla abonelik yapılacak olduğu için, elektrik olmadığı için de bazı odalar karanlık. Hatta ilk söylemiştim. Üst kattaki odamızda panjurumuzun birisi kapalı. Elektrik olmadığı için de açamadık. Tabii onu da göstereceğim birazdan size. Karanlıkta zor şartlarda da çekim yapmaya çalışıyoruz. Zemin kattaki birinci yatak odamıza geldiğimiz zaman buradan çok güzel yine parlayan bir deniz manzarası görüyoruz. Öğleden sonraya kaldığımız için de deniz şu anda parlıyor. Bu yatak odamızın içerisine giriş yaptığımız zaman da bu bölümde evye yerimiz var. Hemen arkamda gömme rezervuar, bir tuvaleti var. Karşı tarafında da bu kısımda duş yerimiz var. Hemen şu şekilde gösterelim. Duş yerimiz de burada konumlandırılmış. Karşı tarafında da havalandırma penceresi de mevcut. Şu anda yatak odamızın içerisine girdik. Bu yatak odamızda yatak başlığı bu bölümde tercih edilmiş. Üst tarafına baktığımız zaman da klima yeri de bu bölümde yer alıyor. Tabii bu villamızda alarm sistemi de var. Alarmın da burada direktörlerini, sensörlerini görebiliyorsunuz. Bahçe ve deniz manzaramız var. Aynı zamanda da havuz manzaramız var. Yani olabilecek en güzel manzara bu villada var. Çünkü baktığımız zaman alt kattan, zemin kattan bahçe yani yeşillik görüyorsunuz. Havuzu görüyorsunuz. Şehir görüyorsunuz, doğa görüyorsunuz, deniz görüyorsunuz ve Sisam, Samos Adası'nı görüyorsunuz. Yani bu manzaraların hepsini bir arada açıkçası yakalamak zor ve villamızın önü tamamen açık. Kapanma ihtimali de yok. Zaten ön tarafımızda da yani ön sol tarafımızda bir villa var. Yani bizi çok küçük etkiliyor. Zemin katta bir yatak odamız daha var. Bu villanın farklı olduğunu söylemiştim size. Yatak odasına geçmeden önce bu bölümde bir tuvalet ve duş yerimiz var. Tabii elektrikler olmadığı için de karanlıkta biraz zor şartlarda çekim yapıyoruz. Bunun için de kusura bakmayın. Bu bölümde bir evyemiz var, gömme rezervuar ve yan tarafında da duş yerimiz var. Gömme rezervuar tuvaletin üstünde de burada bir niş tercih edilmiş. Hemen sol tarafındaki yatak odasına geliyoruz. Tabii bu villamız komple yerden ısıtma sistemi. Biraz önce size de söylemiştim. 210 metrekarede kullanım alanı var. Net olarak 290 metrekarede brüt kullanım alanı var. Bu villamızda da bahçe var. Yani ikinci kata çıktığımız zaman da bahçemiz var. Onu da birazdan da size göstereceğim. Zemin kattaki yatak odamıza yani ilk giriş kısmındaki cephemize bakan bölümde de bir yatak odamız var. Burası da yaklaşık olarak 15 metrekare, 16 metrekare civarında ve ön tarafımızda da yeşil alanımız var. Bu bölümden baktığımız zaman da bir doğa ve zeytin ağaçlarını görebiliyoruz. Şimdi üst katımıza çıkacağız. Kısaca bir de üst katımızı tanıyacağız. Biraz önce size söylemiştim. Üst katımızda da bahçemiz var. Şimdi o güzel bahçemizi ve üst katımızdan çok güzel manzaramız var. Orayı da size göstermek istiyorum. Üst katımıza çıkarken de arkamda görmüş olduğunuz iki tane penceremiz var ışıklandırmak için. Ve çamaşır makinesi biraz önce size söylemeyi unuttum. Çamaşır makinesi de hemen sol tarafta yani girişte bir portmantomuz vardı. Dolabın içerisinde yer alıyor. Bu villayı da çok iyi tanıyorum. Çünkü buradan bir tane bir abim benden ev satın almıştı. Mustafa abi. O da Almanya'da yaşıyor. Anahtarı da bende. Sürekli anahtarını da bana bıraktı.
Hani gelip gidip bakıp havalandırmalarını da yapıyorum. Bu konularda da yardımcı oluyorum. O yüzden bu villaları çok iyi tanıyorum. Yani bölgeyi ve villayı çok iyi tanıyorum. Bu kısımdan baktığımız zaman da çok güzel bir deniz manzarası yine bizi karşılıyor. Yani açıkçası bu villamızda çok güzel bir deniz manzarası var. Yani bunu da size vurguluyorum. Tabii ki burada zemin katta çok güzel bir manzara var. Genelde hani üst katlardan yine manzara bulabiliyorsunuz ama zemin kattan manzara bulabilmek biraz zor oluyor. Ve burada bahçemiz var. Oldukça da büyük bir bahçemiz var. Tabii şu anda bahçemiz bakımsız, yani kötü görünüyor. Ancak burayı böyle bir güzel böyle çimlendirdiğinizi, yeşillendirdiğinizi düşünürsek yani gerçekten çok başka oluyor. Tabii ki bu görüntüyle o görüntü arasında dünyalar kadar fark var. Gözünüzde siz de canlandırabilirsiniz. Bu kısma baktığımız zaman burada bir ışıklandırma lambamız var. Buraya da televizyon ünitesi olarak konumlandırılmış ve prizi de şurada kapaklı şekilde tercih edilmiş. Hemen karşı tarafıma geçtiğim zaman sağ ve sol tarafımda 2 tane palmiye ağacı var. Burada çakıl taşları var ve karşı tarafında yine bir palmiye ağacı var. Buradan da çok güzel bir deniz manzaramız var. Şimdi içeriye doğru geçelim ve sağ tarafımda ana yatak odamız var. Master yatak odamız var. Sol tarafımda bir tane daha yatak odamız var. Açıkçası şöyle söyleyeyim size, karşı tarafımda bir yatak odası var ve karanlık olduğu için burayı çok fazla size tanıtamıyorum. Ancak kısaca şöyle söyleyebilirim. Girişte hemen benim sağ tarafımda giyinme dolabı yeri konumlandırılıyor. Sol tarafımda ise burada yatak başlığımız tercih ediliyor. Karşı tarafımda penceremiz var ve sabahları yataktan uyandığınız zaman çok güzel bir panoramik deniz manzarasına uyanıyorsunuz. Ve ön kısmında da bir balkonumuz var. Tabii bu balkonu da drone görüntülerinden sizlerle paylaşıyor olacağız. Şu anda ekranda olmalı. Umuyorum onu da görebiliyorsunuzdur. Bu kısma girdiğimiz zaman da, yani içeri girip sola döndüğümüz zaman da burada da bir tuvalet ve duş yerimiz var. Karanlık olduğu için tabii ki size biraz göstermekte zorlanıyorum açıkçası. Hemen karşı tarafıma geçtiğim zaman burada da bir yatak odamız daha var. Sağ tarafında bir tuvalet duş yerimiz var. Karşı tarafımda da bir yatak odamız var. Sağ tarafıma baktığımız zaman da bu kısımda klima için bir ünite yerimiz var. Yani klimanın iç ünitesi bu bölümde yer alıyor. Ve hemen Linea Rossa kapılarımızda açıyoruz. Balkona çıktığımız zaman da burada daha küçük minimal bir balkon tercih edilmiş. Klimanın motoru da bu bölümde yer alıyor. Tesisatlarını da şu şekilde gösterebilirim size. Evet, çok güzel bir videomuzun sonuna daha geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.